Nunatta iluani timmisartuussinissat amerlissapput Nuummi, Upernavimmi, Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Maniitsumi Paamiunilu Greenland Express angallassisalerpat. Unammillertoqalerneratigummik. Inuinnaat nunatsinni immaqa akissaqartarnikuunngitsut aamma akissaqalersinnaassasut. Taanna neriuutigisorujussuuarput. Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli nutaarsiassaq kingulleq takkuttoq Sisimiuni Brugsenneeqqami Kussangasumi marsip 26-ani ujajaasoq angut 32-nik ukiulik politiinit tallimanngormat tigusarineqarsimasoq qeqqani politiit nalunaarput. Tillinniarnermi assilisat tamanut saqqummiunneqarmatali innuttaasut arlallit politiinut saaffiginnissimapput. Paasineqartorlu angut 32-nik ukiulik Qeqqata Eqqartuussiviani inatsit tunngaviusoq aallaavigalugu tallimanngormat killisiorneqareerami ullut 27 tigummigallagassanngortinneqarpoq. Pasineqartorlu pinngitsuuneqarneqartoq tigummigallagassanngortinneqarnini akueraa. Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiat KNAPK aamma nunatsinni ICC suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqaqqammerput, tassa aprilip qulingiluanni. Suleqatigiissutissat ilaat tassaapput nunatsinni piniagassanik aqutsilluarnissaq qulakkeerneqarusuppoq. Pisuussutit uumassusillit nungusarneqannginnissaat anguniarlugu piujuartitsinissaq aamma kalaallit namminneq inuussutissatigut pilersorsinnaanerata annertusarnissaat. Isumaqatigiissutilli aprilip qulingiluaani atsiorneqartup tamatsinnut minnerunngitsumillu piniartunut aalisartunullu iluaqutaassasut ICC-miit oqaatigineqarpoq. Kingullitta pisuussutinik susaannginnissaat anguniarlugu isumaqatigiissuteqarput. Aamma kingulissagut eqqarsaatigalugit nunatta kulturikkut taavalu aamma nerisassatigut assigiinngitsutigut namminneq pilersorsinnaanerata nukittunerusumik anguniarnissaat taanna pineqarpoq. Isumaqatigiissut kalaallit pisuussutiminnik atuinerulernissaannik siunertaqarpoq. Isumaqatigiissut tamatsinnut iluaqutaassooq soorunami tassa nunatsinni aamma piniartoqarnikkut taavalu aamma inuussutissaqarnikkut ataavarnissarput aamma pisuussutitsinnik atuinerulernissarput siunertaavoq. Anguniarneqartut ilagaat piniartut aningaasarsiorsinnaanerat aamma siunissaat nalorninartoq pitsaanerulersinnissaat. Soorunami EU-mi puisamiitsa tunisassiarineqarsinnaanerat aamma pisiarineqarsinnaanerat taanna ammaattariaqarpoq. Piniartortagut taamatut pineqaannarsinnaanngillat. Hjalmar Dahl tamassa. KNAPK ICC-lu atsioqqammerput. Uani erseqqissaatigissavara KNAPK-mi angalasoqarmat illit pulaartuugavit. Atsioqatigiinnersi qanoq kinguneqarsinnaava? Isumaqarpunga kingunissai soqutiginartut aamma isumalluarnarsinnaasut, aamma oqaatigilaassavara nutaajunngilaq ICC-kkut KNAPK-lu isumaqatigiissuteqartarnerat unalu aamma siuttortaarnitta kingorna nutaamik isumaqatigiissuteqarpugut. Isumaqatigiissuliassat imaannaanngillat aamma soorlu pisuussutinik atuineq pillugu ICC-p ataatsimeersuarami siorna ataatsimeersuartitsinissamut aalajangiinera taanna suleqatigiissutigissallugu isumaqatigiissuteqarfiuvarput taannalu maannangaarput aamma aallartissoq. Tassa ilanngutassiami tusarparput suleqatigiissutissat assigiinngitsut pingasut ilaatigut aqutsilluarnissaq piujuaannartitsinissarlu. Suliniutit qanoq timitalerniarpisigit? Massakkut suliassaq tullinnguuttut tassaavoq ukua isumaqatigiissutigut assigiinngitsut qanoq periuseqarluta suliarinissaanik isumaqatigiissuteqarneq aalajangersaanissarput. Kisianni qularnanngitsoq tassaavoq pingaartumik, una pingaartumik aappaagu pisuussutinik atuineq pillugu naggueqatigiit inuit ataatsimeersuarnissaanik ICC siorna ataatsimeersuarami aalajangersagaa KNAPK-mit siunnersuutigineqartup suliaralugu piareersarlugu aallartinnissaa pingaaruteqartoq. Ataatsimeersuarnissaq saniatigut suut tigussaasut piniartut aalisartullu soqutigisaat suuppat? Pingaaruteqartoq ilaat taasariaqartoq tassaavoq piujuartitsinissamik isuma. Tassa aamma kingulissagut eqqarsaatigalugit piniartuunermik taavalu aamma inuussutissat imaanniit eqqarsaatigalugit ataavartinnissaanik angusaqassagutta taava piujuartitsineq taanna qitiusorujussuuvoq. Hjalmar Dahl, qujanaq takkukkavit. Tunup avannaani Sermersuup sukkasuumik nikikkiartortup ilisimatusarluni qilleriffigineqarnissaa A.P. Møllerip aningaasaateqarfiata 25 million koruuninik aningaasaliiffigaa. Tunup avannaani Sermersuaq sukkasuumik ingerlaarpoq ukiumut meterit 60 nikeriartarluni. Ilisimatusarluni qillerinikkut sermip ingerlaarnera pillugu taanik paasisaqartoqarusuppoq. Ilisimasat nutaat atorlugit imavissuit siunissami qanoq qaffatsigissanersut missingersorneqarsinnaalissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Sermersuarmilu nikikkiartortumi 2020 tungaanut qillerinissaq ajornaatsuinnaassangatinneqanngilaq. Ukiunimi pingasuni qillerisoqarnerani qilleriffiusoq 180 meterinik nikeriartussaavoq. Danmarkimi sermeq silallu pissusaa pillugit misissuisoqarfimmi Niels Bohr Instituttip ataani qillerissussani pisortaq Dorthe Dahl Jensen Radioavisimut oqarpoq. Umiarsuarluni takornariamut akitsuutip 525 koruuniusup atoqunnaarsinneqarnissaanik Naalakkersuisut siunnersuutaat Inuit Ataqatigiit isumaqatiginngilaat. Ilaasumut akitsuut atoqunnaarsillugu umiarsuup angissusaa apeqqutaatillugu umiarsualivimmut akitsuummik taarserneqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Ilaasunut akitsuut talittarfimmut akitsuummik taarserneqarpat takornariartaatit sipaarniarlutik tulannaveersaalernissaat ernumassutigaarput Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaat Naaja Nathanielsen oqarpoq. Ukiuni kingullerni umiarsuarlutik tikittartut ikiliartornerannut takornariamut akitsuut kisimi pissutaanani imartatsinni sikusartumi angalanerup navianarsinnaanera oqaluuserineqartuartoq pissutaaqataasoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Taavalu qulequtarisaatsinnut nunatsinni Alu Airlinesip Greenland Expressillu timmisartuussalernissaat Naalakkersuisunit akuersissutigineqarpoq. Massakkullu Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit akuersisoqarnissaa tullinnguuppoq. Greenland Express nunatta iluani aggustimiit aamma timmisartuussisalerusuppoq. Nuummi Upernavimmi, Ilulissani, Aasianni Sisimiuni, Maniitsumi Paamiunilu Greenland Express aqqutigalugu innuttaasut angalaarsinnaanissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Taamaalilluni Danmarkimiit nunatsinniillu siumut utimullu angalasut aamma illoqarfinnut allanut apuussinnaalernissaat aamma sulissutigineqarpoq. Ukiut kingulliit misigikkatsigu Kangerlussuarmi Narsarsuarmiuinnarlugu angalaat pitsaavallaanngilaq kisianni massakkut tassa aqqutaat tamaasa imaattorsinnaagatsigu iluaqutaasorujussuussaaq. Sammisamiiginnassaagut. Alu Airlinesip Greenland Express assigalugu nunatsinni aamma Danmarkimut timmisartuussalernissaminut Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfiup akuersissuteqarnissaa utaqqivaat isumalluarlutillu. Alu Airlinesip Kalaallit Nunaanni timmisartuussisinnaanissaa Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Qujamasunnartorujussuuvoq, tassa isumaqarpoq suliassagut ingerlateqqissinnaanngorigut. Alu Airlinesip aamma Greenland Expressip Kalaallit Nunatsinnit Kalaallit Nunatsinnullu ilaasunik angallassisinnaanissaminut qinnuteqaataat angallannermut aqutsisoqarfimmi tusarniaassutigineqarnerani Naalakkersuisut akissummik akuersaartumik tunniussissallutik Naalakkersuisut ilisimatitsipput. Akuersissummik tunilluta. Sulilu qaqugu Alu Airlines ilaasunik angallassilissanersoq nalunarallarpoq. Trafikstyrelsip akuereqqaartussaammatigut nunatsinni timminissatsinnut. Nunatsinni Danmarkimut timmisartuussinerit saniatigut Islandimut angallassisalernissaq Alu Airlinesimiit pilersaarutigaat. Pilersaarutigigatsigu Nuumminngaanniit Keflavikimut, tassa Islandimi, siumut utimullu, 4000 taallugu aamma neqeroorutigisinnaassallugu. Taavalu aamma neqeroorutigisinnaassussaassuarput assersuutigiinnarlugu Ilulissaniit Nuummut, immaqaluunniit Nuummiit Ilulissanut, siumut utimullu. Nunatsinni Air Greenland, Greenland Express, Air Iceland aamma Alu Airlines unammillernissaat neriunartoqartinneqarpoq. Akigititassagut eqqarsaatigissagaanni inuit aamma angalarusunnerulissasut. Ingasammik aamma inuit isertitaat eqqarsaatigissagaanni inuinnaat nunatsinni immaqa akissaqartarnikuunngitsut aamma akissaqalersinnaassasut. Taanna neriuutigisorujussuuarput. Hillary Clintonip USA-mi aappaagu præsidentimut qinersisoqarnissaanut sassarnissani pisortatigoortumik sapaatiummat nalunaarutigaa. Qinigaassagunili siullersaalluni arnani præsidentinngoriaannaavoq. Am thinking about it. Præsidentissarsiornermut 2016-imi qinersisoqartussaagaluartoq qineqqusaarnerit aallartilluareerput. Hillary Clintonillu 67-inik ukiullit Demokraatineersup New Yorkimiit Iowaliarnermini qineqqusaarnini aallartilluareerpaa. President of the United States of America. Clintonip qineqqusaartutut ilisarisimalluarneqarnera qineqqusaarutaani ersersinneqarpoq. Namminermi atini salliutillugu qineqqusaarnini taaguusersimavaa Hillary for America. Obamap tusagassiortunut katersortitsinermut atatillugu Hillary præsidentinngorniunnissamut sassarniarnera ilassilluarnerarpaa. She is my friend. Ikinngutigaara, isumaqarpungalu præsidentiulluarsinnaassasoq. Brasiliami peqquserluttoqarsimasinnaanera pillugu illoqarfinni 200-usuni assigiinngitsuni innuttaasut millionit sinneqartut sapaatiummat akerliussutsiminnik takutitsipput. Nós viemos para o protesto contra toda essa corrupção, a falência da Peqquserluttoqarneranut akerliulluta takutitsivugut, Eduardo oqarpoq. Naalagaaffiup ingerlatseqatigiiffissuata annersaasa ingerlatseqatigiiffissuata Petrobrasip immikkut attuumassuteqanngitsumik misissuiffigineqarnissaa akerliusunik piumasarineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffimmimi peqquserluttoqarsimasinnaanera akerliusunit suaartaatigineqarmat. Illoqarfiup annersaani São Paulomi inuit ikinnerpaamik 270.000-it akerliussutsiminnik takutitsipput. Aningaasarsiornikkut ingerlanerliorneq kiisalu naalagaaffiup orsussamik qaffaanerannut nukissiuteqarnermilu akitsuusersuinerit pillugit akerliusoqarluni. Naalagaaffiullu ingerlatseqatigiiffissuani attuumassuteqanngitsoq peqquserluttoqanngitsorlu præsidentip Dilma Rousseffip erseqqissaatigaa. Implantar impostos para a classe mais rica. Taavalu tiperralaanut uukkat saarulliilluunniit tiperralaat avannaamiutoorlugu paqqaartut uukkallu suai nersussuup orsuanik orsulerlugit kujataarmiunit mamarineqarluartoq natsersuit utoqqatserpunga. Orsuanik orsulerlugit kujataarmiunit mamarineqarluartartut misilikkiartorpagut. Inequnaatissia una nerisassaq. Tiperralaanik sassaallerniarpoq. Bukser. Uukkap suai soorunami ilaasariaqarput. Immaqa isiallaanni pissarsiarineq ajornalaartarami ilaannikkut. Sissap peqaleraangat siulliiniakujuttarpugut. Natsersuup orsua. Taamaallaat ilua aappalikkami. What? Tamakku tussagaannilu orsulertariaqarput. Orsoqartinnagu mamanngillat. Orsulerlugu aatsaat. Tiperralaami kujataamiunit mamarineqartorujussuupput. Pinngitsoorsinnaaneq ajorparput ukiut tamaasa tamakkulertarpugut ingammik orsulerlugit mamakkulertaqigami. Silami nivinngateriarlugit ullut 14 missaani nivinngateriarlugit nerillugit aatsaat tassa mamakkusugut. Qaa takanna. Nammineerlutik aamma tiperralaaliortarput. Altaneeqatsinni nivinngatitsisarpunga. Taava piareertarput tiperralaanngorlutik ullut 14-inngortareersimagaangata. Kujataamiut tiperralaangersuugamik igagaanik neriartoqqusisoqartariaqartarpoq. Kajunnguttaqagut tamakkuleeraangami amerlalaartinneriarteqqussisarpugut. Mamartarnermik kajunngullugit. Aatailu, qujanaq. Qujanaq. Mamarsaapput KNR TV upernaap ingerlanerani igasunik aallakaatitassiuleruttorpoq kujataarmiutut nerisassioriaatsit aamma soorunami immiunneqartussaallutik takutinnissaannullu qilanaaleriiginnarsinnaavusi. Ataasinngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, tassuugu Dorthea Johansenip silamik ilimasaarut saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.